Beanna sé sin Tharbh simúl, Cam a haon stíalháin as yoga amach an seo. Ach an níis be mud a fólam chéile agus dátaí tábhachtacha a bhain an linge a chlárú agus a nniucha. A chuir dús breanna mud ar na pictirí seo an seo. Well, tá picture an seo. Measú céhí mhuintir Caitríona, Mise agus céthe fíochra. Well, mas ruda go dúirtú go buna Mise tá cheartad agus mas ruda go dúirtú go buna fíochra tá cheartad freisin. Ach, óil pictirí mar sin atsa Somália ó tain. Mátá tá Mise go le cúna a thuirtite leabhar na chur le chéile bunaithe ar do híal. Inis siad am leabhar sa an seo, is ar an se mo híal agus an sin nar a chasan tú an leanach. Tá písa geart amach am an seo agus tá an chéad pictiúr am tíirech an sin. Well, an pictiúr seo an seo, bhí me an óg agus níor mór an grúigam, níor man an siúl fós, agus má a pictiúr agaise mar seo Somália, siad an chéad pictiúr a bheits ad i de leabhar. Inis má tá tusa gur an leabhar an seo dhéanamh, bíoch carta nó páparad, an sin scissor, scrisan, peán luí, téis, ollam agus dátaí. Casamid i chéad lean nach chuil mar sin. Siad a mo bháiste in seo, bhí chulachán, mo bháma, mo iade, mo ahad-báiste, mo bháthad-báiste agus an sagart in sin. Cos me beg bídach. Inis mar bhfuil pictiúr atsa go dul bháiste is féidir at pictiúr a tharns. Agus siad pictiúr eile in seo is sprálam an pictiúr seo, siad me hain agus mo bháma, agus bhí me beganí níos sinne in seo, agus an chuigóla samsa go roma níos sinne ná bhí bróg orm, mar sin bhí me ná na bheith siúl. Agus freisin, bhí mo roig beganí níos foide. Agus in seo, fud muid pata nó, an cutín seo an seo, agus pushín an tanam a bhí ar bata sin. Agus se beag bídach. Inis má tá pata nó agaise, is féidir líbse sin nach chuir seachan bheith pictiúr mar sin go hálaigh, mar go rud móra sin achtra allmhara a de híal, pata nua áils. Agus a chéad cheann eile ná mo chéad chomínach. Inis mar bhfuil a chéad chomínach sa dinta atsa fós, is cuma is féidir le brit cinn teile chorán fiúin cóisiad lá brethe nó lá a bhí cinál specialta ruitse a bhain an leatsa. Agus siad Mise agus mó, bhí mó na bánarm, bhí na mitógaí am, bhí banda grúige bánam, agus dar me ar nus gur me bhan frinsa. Is sin go háling. Agus inis, tá me go le ceann a tharns mar tás agaise nachhfuil grianghraif ar fad a tastal is féidir le pictiúr a tharns agus go minic ní bhíonn pictiúr go chulaitheoirt a tharlaíonn sin in ar síl agus is féidir pictiúr a tharns sa se chomá chéile. Inis tá mise go le pictiúr a tharns go mo fata cálóg. Inis ní raidlumm pictiúr also a riamh achas mádra bhíán agus bhí me chomór leis nar bhí me níos óige. Tá go le pictiúr a tharns ónis agus in sin is féidirlumm lipédaíonna ar mhór leis an tanam cálóg. Mar sin tarnú me ar dúsa. Inis tá go an téad an na tharns béidir, na clúsa, mar sin, na súla béidir agus bhí súla mór mílsa chuir. Sin tá go le an choling a tharns, na cos béidir, agus bhí i rubal deas mór aige. Nis, bhí sé bán agus cinál dain agus rua, mar sin tá go le na dátaí seo a bheasca le chéile. Agus má go le sin a dhéanamh in seo. Beganín dain na sa chéan. Beganín oraiste, beganín dain a ríist. Tá a chur na cosa, an tribal, mar bhí tribal áling aige. Agus an sin is féidlumm. An sédan a ráiseach agus má go le tean go dearú go chrom.
tíirech mar seo. Súla cinálín down, mar sin. Tá mis go le leanach dorm lei seo agus anmchalog a chud ar mhór, is féidir líb siad tríalháin sa seo smáile agus feic me sibse an seachtain seo thugainn.